nom jir pujibitum ilitum penangan apor ilitum ladak kachenam long le lasi pini nili non akimia video wanik edlo lasi nalitum kecheng ben kidusian like tha nilila 2 din amang nilila template ke bonayan si adin dam juilo lasi pini abang nili la so video bang complete korik delo lasi non amo hedong nalitum thek ponong po la 2 October mate Gandhi Joyanti special a video sinili la WhatsApp status kaselam sinali tum like tha la pen silang mission plote like ne pignon la pen channel long jong sa akimilang plote subscribe kurik non la pen nali tum ta un an share non la pen nilifan aro ansu se nang support tha la sinon li tum pada dipin ben video bang pangching pilona first time ili tum la kaya te ngason kain master app open lo nang open that pen plote li tum la plus icon ho itum click lo na la pen ilitum la ining ke hanga ratio teng pen itum la dak select lo na non head abang ini la 16:9 expect ratio bang select po select der lo prote la person interface nang paklang pen prote ilitum media long dam na la pen nili ka bonai tang la a template abang nili la dak 1 po non nili la so template bang la dak 1 et lo 1 det pen ilitum la long PNG li tum ladak 1 tunang po la si layer long dam tunang la pen media long dam si la template bang li tum ladak 1 der lo nang la so PNG bang li tum ladak 1 der lo nang wan der pen la phan li tum arum hinat scroll down la ili tum la color adjustment che lo nang masap so lapen la phanta ilitum by status onong giding ma ilitum ala ana fian ilitum wan nun thudelo na lapen aru ilitum laso ar long aliar hanmat ilitum duplicate kuri derlo na ekta itum duplicate kuri derlo na duplicate kuri derben ilitum la ekta bang phan ilitum rotate kuri derlo na rotate kuri le ilitum laso aliar hanbang ilitum la puhinat ilitum bikok lo na bidet pen ilitum la dak non PNG mukhawana nili PNG mukha nili background erase kuri tang dolo la si jongsin nangli tumta la so photo ason thot si nangli tumta kabona jiblote nili la description ong biet po nangli tum hadak pendam ra download dam denon non abang itum layer long dam thuna puthot la pen media long puthot dam thuna la pen itum la bang ilitum 1 to delo na la so PNG phan ilitum 1 to dera ilitum ining ge hang teng mela phan ta ilitum pathera ilitum bichul na la pen ilitum la phan rotate kuri delo na itum rotate kuri der itum la pu 3 dot hinat akung do 3 dot long be ber si itum la pu send to back kuri der lo na send to back kuri der men la bhanta ilitum la status onong ding ma ilitum afian 1 dun to der lo na 1 dun to der pen ke ilitum la phan la so PNG along phan ilitum ber si la phan la delete option ang song ekta key option do la key animation mang ilitum bithulo na bisi la phan ilitum la so PNG phan ilitum la pu afisi litum 1 to del na 1 to det men litum la pu hinat angbong anitum 1 del na angbong an 1 det men litum la phan la plus option long do la plus option long ber si ilitum la phan aphrang litum 1 del na dakan litum 1 del si litum la dak bikok lo na bidet men litum la dak tigmar long ber na ber det pen litum puthot layer long dam thuna layer long dam sili tum la dak media long dam thuna media long dam pen ilitum la phan la aro ek isia PNG ilitum la dak 1 thulo na 1 det pen la phan tali tum la ai status onong ding malan ilitum 1 dun thu sor na 1 dun thu sor pen ilitum la phan la puak akung hinat bikok lo na akung nat bikok pen ilitum la puthot delete option ang song la ki along bang ilitum berthul na berthu det pen litum la so Akshay Kumar PNG ko dakan nong kichington ma litum la dakan litum 1 de na 1 det pen la plus icon ong litum click na click det pen litum la phantai litum la dakan litum bikok lo na bikok pen la phan send to back kuri de lo na send to back kuri de lo te la tick mark do la tick mark long litum berdun thu de lo na ber det pen non aru layer long puthot dam thilo na la pen media long dam thulo na la pen ilitum la Mahatma Gadndhi PNG bang ilitum la dak 1 to del lo na 1 det si ilitum la puakung hinat bikok na bikok pen la phanta send to back kuri del lo na
send to back kuri der pen la phan tali tum I status kon hong ding mala anli tum wan dun thusor po phina pen la pen non isia template li tum la dak wan thu na hela la layer long puthor dam thu na la pen media long puthor dam thu si li tum la nili la template ki bonai tang do non labang i tum la dak wan thu der lo na la so template phan i tum wan det pen a phi li tum arum hinat scroll down nang arum hinat scroll down kuri lo te dak blending option thek long po la blending option long i tum ber si la phan screen na bang i tum select der lo na select der pen i tum la phan masap suri tum lang thu chet lo na ko dak an dong ki buhi mal i tum la phan masap so dak la phan adjust der lo na adjust der pen la phan 3 dot long pen na la pen send to back kuri der lo na send to back kuri der pen non ektal nili la green screen up flag bang nili ke bonai tang do la si non li tum la dak puthot li tum ban thulo na again layer long dam thulo na la pen puthot media long dam thulo na la pen nili hadak la so green screen up flag bang ke bonai tang do lo non li tum la dak wana wan si tum la dak bilo na so green screen a video phane tum one that pen phi non li tum puthot arum hinat scroll down kuri lo te itum puthot amo ke dam blending po option li tum dam sorry la phan li tum chroma key po option do la chroma key option long dam si tum la phan enable kuri lo na enable kuri dalo te hala clear bang avidat po la pen li tum la dak masap so adjust chat lo na adjust that pen li tum la phan antong li tum la phan kng mal la so teng ben li tum pathe si la phan bithulo na bitu der pen lapu akung hinat bikok nang la phan la pen 3 dot long dam sili tum send to back kuri der lo na send to back kuri der pen non isi la dak a template li tum wan thulo na la so template nili description long biet po nili dak ko ana template tong ki use ma nili biet po nang li tum nang ning hang plote la so photo pen mata nang li tum ki bonai nang ning hang plote bonai de no layer long dam thulo na media long dam thulo na la pen kodak tong ki do ma so template nang li tum la dak pen li tum la dak pen ponang po la so template li la dak wan der pen a phip lo de la phan tali tum arum hinat scroll down na puthor li tum la blending option long dam sili tum la phan screen na bang li tum select der lo na select der pen li tum la phan aru angsong hinat dam thulo na angsong hinat dam la kisi adung option along abang li tum ber la phan li tum full screen kuri der lo na full screen kuri der pen la phan li tum la 3 dot long ber sili tum send to back kuri der lo na send to back kuri der pen li tum puthor la phan layer long dam thulo na la pen media long dam thusi aro ekta png li tum la dak wan thu der lo na wan der pen li tum la phan li tum la dak li tum la phan bikok lo na bi der pen li tum la phan arum hinan masap so scroll down pen li tum la dak cropping pe option long dam sili tum la must abang li tum enable kuri na la pen la square size bang li tum enang and that pen li tum la bang feather bang li tum masap so li tum borhai chelo na borhai det pen tum la phanta ko anno I status ki ding meli tum la an li tum wan non thu delo na wan don det pen li tum la phan li tum in animation long dam sili tum la phan li tum animation li tum bithulo na la slide right bang li tum bithu delo na bithu der pen non li tum la da audio wan thulo na nang tum kolo so alun long ki biji mala nang tum nang ning ke hang lo jongsi la nili a video long alun na mat nang plote nili la description long bidet po nang tum hadak pendam ra nang tum download dam det non malom so por tum la so video bang li tum lang thu chet lo na jirpo jipitum nangli tum jongsi laso video lang mission plote please like nang pick non la pen jongsi channel long aki bilam tre subscribe nang kuri vek non nili la puson arni wang ta akime keme a whatsapp status nili selam si youtube long bibo la si nangli tum subscribe kuri la hala bell icon bang press kuri vek tha non abang gili tum la I status li tum ready lo apot li tum non abang la share option nong berna ber det pen li tum la phan li tum export kuri lo na la export option nong dolo jongsin nangli tum la so a video bang high quality pigi plote la puhina nangli tum increase kuri nang po high along binang po la si nangli tum
kolo so a resolution ating menong nangli tum a video kese bima lage nangli tum nang ninge hanglo no namata phan gil tum la export long ber na la pen tum export kurilo na la si jongsi video lang misen bote like nang pignon la pen channel long akimi lang bote subscribe kuring non pini bange la ponsi kangthon iglo kardom